Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Faisal Arkani. Aijja añí aigiyói Noyapara Registered Rohingya Refugee Camp ot, zekkán Noyapara Registered Rohingya Refugee Camp 1992 modde UNHCR ebong Bangladecór hókumot miliyóre ze Rohingya ókkolore legally, boido babe, aini babe, refugee hísabe cíkriti diyóre e Bangladecór modde aijja 37 bosór foijjonto zindigi gorár ebong ehóno foijjonto tará refugee hísabe tará zindigi gorér. Hérimma uggúa refugee hísabe ze uggúa manúic victim óiyore aijja Bangladecór zominor modde asé, éilla uggúa refugee loiyóre añí hotá hoiyóre zaiyum. Asóle tarár dukko ferecani ki? Tará duniyare hon message dito sádde yián uggúa manúic tará buzái gorí saiyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakatuhu. Mamu, onor nam ki nam? Añár nam Amir Ali. One hon farar? Añí óilde Busidongor Kuimari Dudin farar. Dudin farar. Onora ze ottór modde Bormattú Bangladecór modde aiyó zongói, tohón ukkóta hon accíl? Añára ze cómot accíl, Abdul Malek accíl ukkóta. Accá. One nizor woton felaiyóre, onor e cókor, gaur bari, zaga zomin, nizor woton, nizor dec felaiyóre, aijja e Bangladecór modde 37 bosór refugee zindigi haçon de one kiyólla buli? Bangladecór accíl, aiyar agottú sorkar, añárar decór sorkar añáráre bicí nirzaton karone bordac gorí no fari, ar Bangladecót accíl de. Accá, onorare Bormar zalem hókumote ki dóronor onorare zulum ottacár goijjé onorar uore? Añáráre zulum ottacár goijjé de, añárar nizor zaga zomin, ziín niki añárar bafor dinor zomin asé, iínoré añára zodi sac gorí, sorkar aiyóre tuki gorí dán loi zagói. Ar añára zendilla mone hoó Islam dórmor manúic, añára Muslim, añára dórmo motin añára ki gorí fari? Sorkar ola gorí no fari. Dórmo fottók goijjé. Dórmo fottók goijjé. Dui lombor modde óilde sorkare añáráre ek zagattú ek zagat kittú loitto no de. Añára óilde Busidongor manúic Mundu aini fari, Busidong bazar aini fari, Aikeb zai no fari. Sorkare añáráre sabi raikké. Mulot hotá óilde onora solafera zaga, onora solafera óite zaga, because tará onora boncito gorí raikké. Ji. Accá. Ar fuasá lekáfora gorí no fari. Ji. Unca tokot cíkkito gorí no fari. Ji. E decót. Ji. Cóñço gorí sola foijjé. Ar bout nirzaton goijjé sorkare, tún añáráre ki lage hoó? Tuáñra hoó de baár decór manúic aiccó de añár decót, tuáñrattú añáráre lou diya foribó. E decót muk kúli buli hoó. Añárattú nizor háibolla háiddo, nizor górottún háibolla nái de híntu loiyóre, 10 din 20 din 1 mac endilla gorí kúli diya foribó sorkaror, focáconor fúañti lebari gora foribó tiañ sára. Endilla bordac gorí no fari de yián olla. Toi aijja onora e Bangladecór zominor modde, onora, one Bangladecór zominor modde 1991 accíl, 92 register óiye. 92 register óiye. Toi 92 register óiyore onora e refugee zindigi yiánottún one ki zani faijjó, ki cíki faijjó? E refugee zindigi yiánor modde añí zehón aiccí e decót, etodin accílam, UNHCR ar Bangladec sorkare añáráre cíkriti diye refugee-r. Ji. Kintu cíkriti diye de Bangladec sorkar hañsé házar házar cúkuriya, alhamdulillah, añáráre zaga diye de. Kintu añára cánti dibo buli hoiye, kintu añára cánti ar no fai. Kiyólla hoilé, 27 tuwat góror modde añára gura family táka fore. Ar fuasá lekáfora lla unca tokot cíki no fari. E dóronor añára beci ocántit así. Zeddúr añárattú háiddo hon asíl, eddúr ino no faitám, no fai añára. Ar e decór modde añáráre raikké de ziyól hána modde gúri gúri, olfo zaga, cóñço zaga modde raikké de. Añára dure dare ekká zai no fari. Añára kúb ocántit así. Añárar murubbi goi hoitó sádde aijja tará 1992 lóti ei Rohingya zindigi 15 góror bútore tará ei refugee zindigi haçar. Ze zindigigán beci hostor zindigi buli hoiyóre añára sasai be zanar. Aijja 37 bosór foijjonto tará refugee zindigi gorí félaiye. Ehóno foijjonto tarár na wotonor hóbor asé, na tará honókka bisar far. Aijja international community, worldwide international community aijja ei 1992 refugee ókkolor befare silent asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammod Yasin. Añí Musuni registered refugee uggwá fua. Ze fuawa 1992 moidde añárar abbu tará eçé aiccé, 1992 moidde eçé Bangladecór moidde aiccé, Bangladecór moidde añár fore registered refugee boinné. Aijja dirgho 34 bosór foijjonto añára refugee life haçai félaiyí. Ehón añára refugee life haçaito no sai. Uggwá manúic zodi ziyól hánar moidde zodi life sáza mare, íba 30 bosór, 32 bosóror moidde aiyóre ziyól hánattú kúla akácor nise gúrit fare. Aijja dirgho 34 bosór foijjonto de añárar honó cíkriti nái, añára honó mikká zait no farir. Kempor sairó face siyólor girá, añára baire zaire honó ham gorit no farir. Er modde añárare kissú din age uggwá biometric buli hoiyóre uggwá option aiccé. Ze biometric añárar document change gorí félaiyé. Añára mone goijjí de añárar document ín change no goillé hoito añárar bála kissú óibo. Yián mone gorí óre añára document ín change no gorí. Document ín añí onoráre dahái, Document óilde iín. Yián óilde añárar document. Yiánor moidde uggúa logo asé de Bangladecór, ar uggúa asé de Zatisonghor, ar uggúa asé de UNHCR or. E tinnúa logo, tinnúa logottu uggúa logo córai felonor karone, Zatisonghor zibá logo asé, ibá córai felonor karone añára biometric no gorí. Yiánor karone aziya añáráre dirgho 8 mac dóri ódde añára ges no fair, sabon no fair, medikelor suzuk subida no fair, racon babot kissú no fair, honó cíkkatamulok kissú no fair. Añára fura duniyaire zanaidde, fura biccobacíre zanaidde, añára ki duc goijjí de? Añára 1992 uggúa registered refugee. Añárar registered camp asé de Bangladecór moidde duiyán. Ekkán óilde KRC registered refugee camp, ar ekkán óilde NRC registered refugee camp. Añára e duiyánor moidde olfo kissú manúic así, ze manúiccín data update no gorí otóba biometric no gorí. Biometric no gorónor karone añáráre bibinno dóronor koucóle añáráre háiddo bondó gorí félaiye, añáráre medikelor suzuk subida bondó gorí félaiye, añárar fuain suainde foraleká gorí no farer. Aññí ekkán jinis fura duniyaire zanaité saidde honnán buli hoilé, añár zibon already céc, añár boyos ehón 25 bosór, añár baf aiccé de gura, añár baf ógiyoi ehón bura, aññí óilam de ehón hoccá, ehón añár baf bura ógiyoi. Añár baf eén bura ógiyoi, añár baf hottú mani lori dori añçi dori añçer de obostát. Añár baf ehón nati dikké, añáttu ehón fua óiye. Añára dirgho 34 bosór ere Bangladecór moidde refugee hísabe haçai félaiyi, ehón fura world ore zanaidde, añára ekkán bisar didde, añára refugee life ar no sai. No more refugee life! No more refugee life! Añára ekkán solution sai, ze solution nan añárar bobiccotre bála goribo, añárar fuaindor bobiccotre bála goribo, añára good solution sai. Ziyán añára bíça bari loiyóre añára nizosso sádin bábe solit fariyum. Añárattú no honó identity card nai, no honó passport nai, añára honó decót zai no farir, honó mikká zai no farir, honó baire solafira gorit no farir. Háidorade beci hoctho óigiyoi, ek buta cákor buta kini háile uggúa 10 tiya, 10 tiyar moidde añára 5 tiya, 5 tiya zorit no farir. Ehón añára beci bazi giyói. Onora fura world ore zanaidde, onora añárar bicoigan acá gorí bibinno zagar moidde tuli dóriban buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times hóbor soóiya, no soóiya, like, comment, share goróiya, hóbor lai entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.